Ассаламу алейкум, дорогие друзья! Добрый день, уважаемые гости, родные и близкие семьи Гаджимусаевых. Уважаемые друзья, дорогие гости, братья, сестры, горцы и горянки, семья Гаджимусаевых приветствует вас сегодня в своём доме, где мы с вами собрались по поводу бракосочетания их джигита, сына Эльмара, и горянки, невесты Нуржаны. От всей души, от всего сердца, дорогие друзья, желаю вам приятного отдыха, приятного настроения, приятного аппетита. Ешьте, пейте, угощайтесь, наливайте полнее бокалы. Бокалы сегодня звенят за наших молодожёнов. Квез виридаз, гьуьрметлу дустар, мукьва-кьилияр, багърияр, вахар, стхаяр, къенин юкъуз чи гьуьрметлу Гаджимусаеврин хизандин патай еке тир чухсагъул, куь кӀвалахар, дердияр туна, атана чпин кӀвализ гьа и шад мярекат кьиле тухузва. Куь виридан кӀвалера рикӀера жезвайбур нубатдин я, и шад куь мярекатар хьурай. Куь виридан балайрин дережайрихъ агакьрай. Куь виридан рикӀериз куь балайрикай регьят хьуй. Ни, кьукь шадвал ая. Мад сеферда, гьуьрметлубур, за рикӀин сидкьидай лугьузва квез виридаз, чи вири лезги халкьдиз, квез виридаз чан сагъвал гуй. Будьте здоровы, не болейте, ешьте, пейте, отдыхайте. Спасибо. Итак, дорогие гости, в ожидании наших молодожёнов на правах тамады я от всей души хочу представить вам